Sai chỉ cái ta tự mà chống cơ kia nó. Sai tụi nó cái thơ, xin chào nó có tụi nó. Tụi nó chăm tụi. Ọp tê, lao chi. Chi. Chi chê. Lao xa tụi nó. Dĩ chua cậu. Yế có ó có pê. Lao. Chi. Tàn thao bắt tiền nó có pá thôi hả chị? Chúa, lão thì chút này chứ. Mình màu nó, cái mình nhiều mòn đã. Cái nó cái mình nhiều, đỏ sắt đỏ. Cái mình chuồn đỡ chứ.